Тыа сиригэр үлэһит тиийбэтин сүрүн кыһалҕата олорор дьиэ суоҕуттан тутулуктаах. Горнай улууһун Орто Сурт нэһилиэгэр эдэр ыалга анаан түөрт квартиралаах уопсай дьиэни олохтоохтор көмөлөрүнэн тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Бу дьиэ үтүө дьыала программатыттан тутулунна. Үөрүүлээх күҥҥэ түөрт эдэр специалистка бу дьиэни туттардыбыт. Маннаттан биһиэхэ күүс-көмө буоллулар. Бэйэбит олохтоох уолаттарбыт ордук бэлиэтиэм этэттэн бу мас эттин бүтүннүүтүн Васильев Аркадий Степанович бэлэмнээтэ. Онуттан биһиэхэ киниэхэ махталбыт муҥура суох. Чөл олох доруобуйа айгыраабата Саха сирин нэһилиэктэрин биир сайдар суола. Бу чэрчитинэн эдэр быраас идэлээх специалист кэлэрэ саҥалыы тыын ситимэ. Быйыл биһиэхэ улууспутугар Земской доктор программанан биһиэхэ улууска үс доктор кэллэ. Онтон биирдэстэрэ бу Маҕана нэһилиэгэр Слепцова Анна Алексеевна кэлэн үлэтин саҕалаан эрэр. Ону таһынан биһиэхэ бу нэһилиэк дьаһалтата хабыс саҥа дьиэ тутан биэрдэ, ответ квартиралаах. Онтон биирин була бүгүн күлүһүн Анна Алексеевна туттардылар. Мин саҥа специалист буолабын. Иркутскайдааҕы государственнай медицинскэй университеты быйыл бүтэрбитим. Уонна бу земскай доктор программанан Маҕаныга ананан кэлбитим. Ону кэлиппэр бу саҥа дьиэ биэрдилэр, саҥа специалистка диэн. Уонна балыһам сүрдээх үчүгэй сэргэх эбит. Ону сөбүлээтим, үөрдүм-көттүм. Саҥа дьиэ туттуутугар олохтоохтор бары сатабылларын киллэрэн, ис дууһаларыттан кыһаллан үлэлээбиттэрэ, квартиралар бэрт тупсаҕай көстүүлээхтэрэ киһи хараҕар тута быраҕыллаллар. Бу тутуутун хайдах оҥороллоро эбитий, бу мас киириитин, мас хаачыстыбатын тугун барытын көрө сылдьыбыппыт. Онтон мин этиэхпин баарам бу тутуу адьахай хаачыстыбалаах бу дьиэ билигин даҕаны бу тохсунньу тымныыларыгар адьахай сылаас буолуо диэн эрэллээхпин. Уонна онтон үйэлээх буолуо диэн онтон эрэнэбин. Бу күнтэн ыла түөрт эдэр специалистар бур-буруо таһаарынан, Орто Сурт нэһилиэгэ тупса, сайда турарын туһугар туох баар күүстэрин, сатабылларын аныахтара. Михаил Мандуской Михута, Саха телевидениетэ, Горнай.